Om Swastiastu. Saking Geraha Siar Margi Ngurah Rai, Semarapura, Klungkung, Bali, 106,7 Srinidhi FM bersama Srinidhi FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Rahajeng semeng pendengar Srinidhi, salam banget rakyat Indonesia, kacunduk sareng titiang Srinidhi Siar Putra Kusuma ring acara Rat Runtutan Tembang Bali. Nemonin rahinané mangkin puniki pendengar Srinidhi FM ring rahina Redité pinanggal sané kaping 30 sasih Juni warsa 2019. Sakadi biasa pendengar Srinidhi FM, 10 tembang pacang aturang titiang ring rahinané mangkin, sané sampun prasida ngranjing ring runtutan tembang puniki. Inggih, 10 tembangnyané sira manten. Inggih, langsung manten pendengar Srinidhi FM sané wénten ring posisi nomor 10. Wénten tembang saking Mang Senior, Buaya di Kadali. Runtutan nomor 10.